lurking somewhere in this. Wednesday Adams, you're under arrest. Nope, he was no. Selçuk Kalesi yukarıdan.
浮田です。外に流すとでも。いいから言われた通りでないんだか。いえ、顔と名前が必要と分かってるな。だから分かる。使ってキラに宣戦布告した。はい、こちらキラ事件特命役者。ミスロン私の下で働いてくれた彼女の翌